Sa Malingadamag, San Pailangan ay proseso ng itido komento iti panagaplikar ti owner ti Igorot Stone Kingdom iti kasapulan na building permit. Naipasara iti nalata kapag pasyan kay Lian Gapoy ti panaglabsing da iti National Building Code. Ang sumsubli ni Breves Pulsao. Bangbantayan ti City Buildings and Architecture's Office ti Igorot Stone Kingdom tapno awaan ti malabsing iti closure order ana iserbi iti napalabas at huwen. Inlawlawag ti opisina asaan da maipaayan iti building permit ti makinukukwa iti nasawa tourist area gaputa awanan iti titulo ti daduma apaset ti lote ana develop. Addan iti standing a cease and desist order tapno masway pa iti jay kumarkaro jay violation na. Masapon ko mga i-perfect na umuna di ay title na sanan to applyan iti building permit ta curable matkit di iti building permit nga na perfect mon aning requirements iti building code kat may present mo approval mat lang iti opisina na Number ba tayo mat lang ti office di ay sir? Every now and then mo every now and then mamonitor iso na no ada iti ongoing I could cease and desist order na violate nan saan mat asinukimat ti sibaw dagiti na ipatakdar nga istruktura gaputa saan ang nag-aplikar iti building permit ti makinkukwa nung paikastanam namaan ni Engineer Kapuyan ang makompleto ti masiknaan dagiti kasapulan na dokumento ang maitunos iti National Building Code. Sana kwalipikado ti makinukukwa iti free assessment program ti Sibaw kadag iti pasdek nga awanan iti building permits itatawin. Awan iti checking na ta under on ngamin ngay naramid day. Oh. Awan mo iti plano, no ada kuma iti plano da kan structural design computation da tapno kas da kat ma-evaluate kuma iti opisina. Awan mo. May palagip ang nangipilan iti reklamo ti Baguio City LGU iti Prosecutor's Office kontra iti makinkukwa iti Igorot Stone Kingdom gapo iti panaglabsingda iti National Building Code. Brevis Bulsao para iti Pagilian.